Selamat sore Bapak dan Ibu. Perkenalkan, saya Dina Fadila, bisa dipanggil Dila dari Kota Tasikmalaya Semarang. Saya sedang praktek di Puskesmas Bendungan. Jadi ini sesuai kontrak milik Ibu Bapak, saya akan memberikan pendidikan kesehatan tentang cara berolahraga. Kebetulan Bapak ini kan sedang sakit nih, sedang sakit. Nanti saya akan menjelaskan tentang bentuk efektif tekniknya bagaimana. Ini untuk websitenya bisa dibaca. Nah, tulisan yang kecurangan kan? Sebelumnya, Bapak kalau itu sama ngerti bahasa buku nopo. Satu, buatan kertas ya? Bentuk efektif itu metal pidato, dimana dikeluarkan dengan mudah agar tidaknya bisa keluar secara maksimal. Tujuannya bentuk efektif itu untuk melatih otot-otot pernafasan, mengeluarkan biaya atau sputum, melatih agar bisa bernafas dengan baik. Untuk manfaat bentuk efektif sendiri yaitu untuk mengeluarkan secret atau lendir, untuk memberikan keluhan saat terjadi sesak nafas. Untuk cara-caranya yang pertama itu biasanya dianjurkan untuk minum air hangat terlebih dahulu. Lalu menarik nafas selama 2 detik selama 3 kali. Yang terakhir itu ditahan selama 2 detik misalkan. Lalu dibantukan, biasanya ditaruh di patok potong yang tadi dibilang tidak berkesan. Jadi seperti itu. Untuk penyuluhannya, materinya hanya itu. Apakah yang ditanyakan dari Ibu atau Bapak? Iku Mbak, bikin nak watuk kok nak pacar. Oh, biasanya pagi ini produksi sebelumnya lebih banyak. Nak pacar. Tapi kan iku wis obat ke puskesmas. Maune ya ke puskesmas terus. Tak lempar ele doyan mangan iku neme Pak Mantri itu ada doyan mangan. Bosan dari doyan mangan itu karena bentuknya ya berarti. Pokoknya cangkeme pahit. Iku pengganti romplah dina puasa tapi nggak puasa terus. Sebelumnya bedanya ini 58 kali datang puskesmas sekarang kan 56 turun. Oh iya, ya karena itu kurang mangan. Jadi makanya kira gitu. Nah saiki mulai ame bodo kupat ini wis biasa normal mangan kayak normal. Nanti mau apa buah siji nah wis pahit mbah jarene. Tapi tak kayak banyu panas terus ngombene. Biasanya Serai. Biasanya air banget dikasih jarum Kuatir ku nek ngapunten nggih. Nek tak wae uyang tentu tensine dhuwur. Oh, iya. Terus tak wae serai. Sampai salah. Tapi sakit keluarnya. Dah mbok jute nak bengi jute nggo plastik iku. Kalau puasa wae. Iya pas puasa. Tak saiki. Ya alhamdulillah.